Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapanuman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon. Kan pagtanom nin tungkol sa benepisyo kan pagtanom po mga tugang nin bambu o kaya butong. Anong environmental benefits mga tugang kan butong? Ano ang economic benefits kan butong? Asin ano man ang socio-economic benefits kung nata mga tugang ta kita dapat tabi na magtanom nin butong. Ha? Ano ang kari, primero, ang importante kaya sa kuya ning environmental benefits tabi. Kung kita, mga tugang nin nagtatanom nin butong. Yan concern tangon yan, tabi sa tuyang mga kababayan. Kaya may mga makakahuron kita ngunya na tawo may kinaraman po mga tugang sa expertise. Kang butong, saro po ini na municipal agriculturist, kan saro po siya sa mga agriculturist. Diyan po mga tugang sa munisipyo Candaraga, no? Si Sir Edwin Ribangcos kakauronon ta nata mga tugang ta dapat kita mag-propagate nin butong. Yan, ha? Saro-saroon ta daw ini mga tugang andarang benepisyo kaya yan. Primero, paguruan tan environmental benefits, economic benefits kang butong, asin po ang socio-economic benefits kang butong. Yan, tangani na matabangan kita si Sir Edwin Ribangcos
Saro po ini sa registered agriculturist, no? In fact, igwas sinda ki programa diyan sa Daraga sa anislag na magtataranom sinda mga tugang ki butong. Iyan, ha? Pero anong klaseng bambu ini? Anong klaseng bambu dapat mga tugang ang dapat na ipropagate sa tuya tabing kapalibutan? Ha? Nasa linya po mga tugang si although siyang pamayukan Mendro sa Daraga, pero mga tugang saro po siyang lisensyado na agriculturist. Edwin Ribanco. Sir Edwin, maray na hapon. Maray na hapon, Sir Henry. Yes, long time no si amigo. Kumusta lamang? Okay lang. Sige sana. Laban lang. Sige sana. Alright. Sir Edwin, primero, gusto ko na tabing punan ang discussion regarding sa anong klase pong butong ang dapat na mapropagating di Buda? Dapat natapot na kay puhanta na kita magpropagate o magtanom ng butong. Actually, baga, Sir Henry, ang Pilipinas, baga, kan mga panahon, tuwigong, proklamar ang September Apo. na bamboo. Kaya Okay. kita, proclamation ka, tangan ang importansya kang bamboo sa buong Pilipinas. Opo. So, kita, digdi sa to, yata ako po ang na-designate na Menro, sa ruta bagay ng programa to sa environment. Opo. Biglaw tama nining programa sa opisina sa buong Daraga na ang importansya kang bambo Opo. sa ipig susulok ta po digdi sa Batman. Oo. I see. So actually nagpabugtak na ganing budget si Mayor para sa 2026. Ay, wow. Kita mga initial na pananom na bambo tanganing ibon sa mother plant. Okay. Papadakulon ta talaga ini. Opo. Kata nagtutubod na ining bambo very significant ini sa environment Opo. and then sa livelihood man, sa livelihood. I see. Oo. Okay. So ano pong Saro Sige, Sir Edwin. Saro Sige mo po. po Sir Henry na ang bambo mahiling mo bako man siya maray costly kung papatubuon ka, Opo. pero ang importansya ang pakinabang magayon. Opo. So tanganing dahil na mabalingan itong mga nyog sa katakla na ilinggo pag Iyo po. nangay po kayo pampurma, pantukod dun sa nyog. I see. Okay. So pwede man ang bambo. Oo. I see. Okay. Sir Edwin, tama ba? Ikaw pa lang po kibatas, may batas pa lang po kaya na nagsasabi na ang sarong bulan madeklara na bamboo month, tabi ano? Iyo po, Proclamation number 1401 kan June. Opo. Oo. Actually, Okay. igwa pang kan mga inot, igwa na ining EO 879 kan series of 2010. So, igwa na mga paghiro. Actually, igwa na kitang pag-apod na Philippine Bamboo Industry Development Council. Opo. So yun ang nangangasiwa tanganing mga mapakahay, ma-promote, yun ang lead council nangaling mas ma-recognize ang bambu, ang importansya ang bambu. Oo. So, maski nga na ini grass sa pagkaaram ko, yaw na ini sa concern kang BNR. I see. Okay. Kaya sa mga kaimanwata, kung kamo magamit, maputol, mapabakal, Opo. makarga kang mga bambo, magkukuha na tabi kamo permit. I see. Talaga? Ang pagpabakal, budang pagputol ki bambu tabi kay pang permit si Rewin, tama? Mga ipo na po kay magkaninigong permit. Ay, Regulated na nako. po ini kang BNR. Oo, kay to baga kita ang butong pipurutol talang gigibutang bala, di ba? Ngunyan pala, gusto ko, pati ang pagtransportar ka yan, baka pwede ka nang dakopuntabi kang gobyerno? Dapat may kaninigo ka kay ng permiso bago ka mag-transport, Opo. pagputol, tapos magpabakal. Iyo. Tanganing ma-regulate naman po ang
pag putol, pag Oo. kuwang kang mga bambo, Iyo. hindi maubos. Opo. Paano po Sir Edwin kung ang bambo sa diri mong tanom? Ano regulasyon ka ang pag-dispose ka? Maski sa diri, Sir Henry, kung ita-travel mo from one point to another point, maagad ka mang giraray para permit. DNR mismo ha? Bako tabi sa local government unit? Pwede na. man magbigay sa muya sa opisina, tawanan ta lagi kung paano po ang I proseso kaya. see. Oo. So ang gabos pong inang patakaran Sir Edwin sa buong Pilipinas, tabi? No, dinar na po yun sa tuya, tigre-regulate na yun under the forestry law. Salbatana. Di, magiging mahigpit pa lang kayo ng pagpabakal takambala. No, actually, kung mga bulyo man, makarga ka sa truck, bulyo man, magkuha ka ng permit. Ay, nako. Okay. Sir Edwin, di, anong klaseng variety po kibutong o bambus ang dapat na mapropagate na tabi na aplikable sa satuyang sistema sa satuyang lugar? Actually, sa tuya, kami, ngunyan, ang pita, dahil pa makita industriya talaga, ang pinakamagayon, kuta na, itong ayon bamboo, tapos itong kawayan tinik, tayo yan ang pang-furniture. Iyo, kawayang So, tinik. Tama ni, Sir Edwin, pag sinabing kawayang tinik, marurugi ni, Iyo po, sumarurugi. pigigibong salaset. Oo. Salaset. Yan, Yan. Okay. Iyo Opo. yan. Oo. Okay. So, ako man, tawag kong livelihood, itong oras baga si Renre, Iyo po. Yeah, so oras, oo. gusto ko turuan si mga tao rin sa tuya na basket, nigo, Okay. maggayon man yan na livelihood, kaya yun yan ang dito muna, matulog kita kaya itong pag-ibo kay Salsan, Yeah. pang-divider. So, sa oras, and ayo yan mas dakol na supply na, Iyo po. na available. Oo. Ini kaya baga na Pero- pigigibong bala, buda salsag, bago sundar ko lang na bambu ini tabi, Oo. Sir Edwin? Iyo, so common tang bamboo digdi sa tuya. Oo. Okay. Actually, tulo niyan si Ren, halos isang ribo especie ang variety ang bamboo. Oo. Pang iba-iba, tayong Oo. oras. Okay. So, ang nailing kung pang construction, ang strength niya mas matibay. Yeah. Tama ka ta. So, Duman sa Hong Kong, kan may nakaduman ako tabi, Sir Edwin. Spigigibog ang palapala sa building. Imbis na Iyo, mat metal, butong ang pigagamit na sugarin ba lang mga braso kadarakula? iyo. Oo. Ay, so makulit po ini. Makulit siya. Oo. Kadak lang kaan, Sir Henry, ang mga butong specialized sa mga magayon na strength. Ikaw kita din di man nagpupropagate sa anislag, si Mr. Longabilia. Itong Okay. iron bamboo, I see. patakol man siya dyan. Oh, ining ayon bamboo, yun po ini supang palapala. Iyo, pwede. Okay. Ang strength niya, ang durability. I see. Okay. So, ini, Sir Henry, ligdi sa tuya. Oo. Gusto kong ilaw kung tubutin kita kang probinsya, makikon kita sa probinsya. Pag nag-rehabilitate na kan mga qualified, Opo. gusto ko so, ipopropose ka, kaya nagpapadakol kami, nagpapatubo, itabaka Okay. sa community na magpatubo kay mga bambo. I see. Mapatraining ako kay ni Sir Ren, libre, Oo. muna nakatapos ang gambulan. Oo. So gusto mag-attender, inimbitaran ko, mag-coordinate sa opisina, Oo. para mambayad. I see. Okay. Opo. Okay. Di tabi kita, Sir Edwin, sa environmental benefits tabi kang pagtanom ng bambuta. Si Father Momoy baga, di ba? Bilbin mo man si Father Momoy, Buda iba pa. Nagkataram ki mga bambu dyan sa nagkapirang mga quarry sites. Ano po ang gari environmental benefits pag dakol po ang butong na napabuhay ta po sa tuyang palibot? Actually, pinakainot,
ang bamboo pinakalangkaw magkolekta kay pollution ng carbon dioxide sa environment. Okay. So, buda, siya man ang dakol na pag-release na oxygen para sa tuya. Oo. So, sa soil, alang tao si Ren ang pagfilter niya kang mga tubig o buda sa erosion o tapos saro sa pinaka-importante ang bamboo walang pigpiling daga paski sa mo yung pili taranom. Ah, okay. Okay. Magmadugi, magmakwan. Baybayo no ano, nagbubuhay siya. Mainuran, magpapalauran, mas paburian sa iya. Opo. I see. So, ini, digdi sa to, makulang sa environment concern ang pigudo ng tanang niya digdi itong greenery na sa maabot na panahon ang bambuda siren pwede nang substitute sa plastic. Okay, okay. May teknolohiya na. Ang iba nga may nagigibo ng mga bado na nailinta sa ibang lugar. May mga bamboo powder na. So sa ekonomiya, dako lang bagay ini sa to. Tama hiwat. Hindi maninda i-convert into crop production. Ano man na sa ng bamboo. Okay. So, yun na po yan sa to yung pagtutulak. I see. Opo. Okay. May nabasa kaya akong literature tabi, amigo, na ang bambuda may na-release ng 35% more oxygen kumpara po sa equivalent area of trees. And buda, highly efficient in sa pag-absorb ng carbon dioxide. Sirin sa pigsabi mo kasabago? Iyo po. Yan. Yan ang pinakamagayong kani. I see. Okay. Okay. Watershed, sa mga watershed area, na nakaka-retain siya ng halangkaw na halumigmig. Gusto sabihin, gari nakaka-produce siya ng water sa environment. Kaya sa mga watershed area, advice man ini na itanong. I see. Okay. Sa mga lugar, Senhen, mga lugar na alangkaw ang organic matter release. Halimbawa, ini baga mga piggery, mga poultry farm. Piggery, recommend ko ining buffer zone. Alam mo baga, siyempre, pagka may mga poultry farm, may mga piggery farm, dakol dyan ang mga manure. So, dakol lang ang carbon dioxide. Kung palibutan nila ki bamboo ang property ninda, so disturbance mo sa carbon dioxide sa ibang community, mawawara. I see. So, sa mga dam site, araw na rin sa landfill, sa mo, tigre-recommend ko yun na mag-ibuki at least mga 10 meters densely planted with bamboo surrounding their property. Okay. I see. Tanganing, dahil makaluwas sa parong ka basura. Nakakakuan siya? Garin nakaka-filter? Nakaka-absorb kang mga carbon dioxide. Na-absorb niya. Iba man talaga ang abilidad pa niya, abilidad kayo na di. Sa lupa, ining bamboo, gari densely planted, nakaka-create siya rin ki zone. Ganyan, kung may langaw duman sa sanitary landfill, dahil siya makaluwas duman sa ibang property. So, may iwasan ang problema sa mga fly infestation sa sarong facility. Diyan lang sana sa inyo. Palibot ka kay bamboo. Kasi nakakalusot. Yun, matibay pa lang siya, no? Nakaka-absorb pa lang sa kanarog ka ng mga bagay. Iyo po. I see. Yan. Okay. So meaning po, pag-arog ka ng sitwasyon, nakakatabang siya sa posibleng yan na paglaban tatabi sa climate change or environmental warming tabi, Sir Edwin? Anong hiling niyo bilang sa rong Precisely. Precisely. Talaga, Sir Henry. Kaya nga kung pagpo-promote sa mga sa sentro, kita baga grabe ang consumption tagang fossil fuel, may mga auto. Imbes na ibang magtaga bamboo sa kada haro. Kananing mapipikirasyon sa mga kaharungan dito sa sentro. I see. Okay. So,
Ini pala, talagang gari recommended na itanom. Sa pag-abot tabi sa Edwin sa daga, ining soil and water conservation, ano pang role tabi kang bambo? Ang bambo, magayon siya rin na pang hold control. Ang mga bambo, gamot magagayaan. Surok-surok mo na ararom. Iyo. So, may masyadong nagkakaigwa kay erosion pag grabe-grabe ang uran. Sa mga topsoil. I see. Okay. Kaya palan, may mga nag-advocate na itanom ang butong diyan tabi sa mga ngaya quarry site. Di ba? O diyan Yan, ngaya sa sa mga mga landslide prone rolling. area tabi. Yan, sa mga rolling land. Tapos sa mga Yeah, islo. rolling land, oo. So, may mga islo. Oo. Takon ini nakatanom na, hararom ang absorption niya, buda. Nakatabang siya para, ano yan, para may bitaran ang pagteris o soil erosion tabi sa Redwin. Tama? Iyo po, inot baga, pag nag-uran, kung may mga tanom ng bambo, ang impact ng uran pasiring sa daga, Oo. nakukontrol kang bambo. Gusto sabihin, so uran, nagdadalagan kung slope siya sa dahon, bako sa soil. Iyo. Oo. Kaya ang mangyayari, nawawala ki poso tubig, dahil nagkakaigwa ki erosion. Kaso tubig, nagdadaloy pababa kung planted ang yung bambu yan na vulkan mayon na yan. I So see. impact kang tiga-abot ang baha, so kusog kang baha, nakokontrol niya kapag may mga tanom na bambu. Oh, takon hararom ang tubo ito kay ni. yan. I see. So talagang pampalan siya, no? Ano po sa Red Winds, pag-abot sa, pag-abot sa diversity, ini po, animal friendly man po ini o pwede rin na makatabang para mas mapakusog ang gari shelter nin mga animals tabi na iba-ibang klase. Ako sigurado ako sa bayong pwede siya, di ba? Ibang klaseng animals po para sa sa ecosystem ta. Actually, wala man study kung iba nga ni ang kawayan, ang dahon. Pagkaon niya kang mga karabaw, o mga baka. Oo. So, sa bako man siya maray tigapod na invasive, ang mga bayon, nagtuturog dun man dyan. Oo. So, wala man study na mababago ta ang biodiversity kan sa lokalidad pagka may mga tanom na bambu. Iyo. Pero important itong environmental impact niya na nakakatabang para malabanan tang climate change, budi ang mga soil erosion, etc. Ano? Iyo sir, actually, yung mga ang pagre-recommend ka itong mga environmentalist na Opo. carbon sequestration. Oo. So itong carbon sequestration, yung carbon pat na pagsasabi, bambu ang pagre-recommend nila. Opo. Ang bambu tabi si Redwin, pag tinanong mo siya, mga pirang taon siya bago mo pwedeng mapakinabangan na? Minahalang taon baga, di ba? Minahalang taon baga? Usually 3 years from planting kang new plant, igwa ka na makukuha. I see. Yearly, igwa ka na kan ma-harvest. Oo. Okay. So pwede na siya. Yun yan, kung lagbong, kung islang baga, seriously, so lagbong, Iyo po. kada bulan, kada sprout, mga pag nagtubo na, sarong bulan, pwede mo nang harvest, hindi mo nang islang, so lagbong, ang apod ka. Iyo po. Oo. Kung gigibuhon tang furniture, mga 3 years, pwede na. Oo. Actually, answer ko sa imong hapot, pag-abot po diyan sa garo economic benefits tabi kang bambo. So saro diyan tabi, iyan na socio-economic benefits pa lang tabi sa Redwin. Pag socio-economic benefits, saro pa lang siya sa pagiging livelihood opportunities tabi. Iyo po, actually, mabintaho na hindi sa mo sa daraga, yung itong pigagapin, sabi kang lagbo, masira mo ba yan, libong gulay? Yan. Oo, saro yan. Bata, yan palan, may kauron akong doktor kan tabi si Redwin, ang yan ang lambo kang butong. Grabe ang health benefits kan? Ang calcium yan, tirin mo na zinc, Oo. kalaklan yan, calcium,
Oo. I see. Kung Okay. gulayon, kaso, pupromoting kung kulang ng mga bambo, tama. Ang bambo, paglagbong, dahil na siya, dahil namin na, diretso. I see. Pero, pag dako na, pwede tayo nang i-develop na sarong pagkaon na dapat kaang bambo, dawa, bagyo, dahil na tutumba. Opo. Dawa sobrang init, dahil nagagadan. Kaya, pwede pang source pagkaon. I see. Opo. Tangaram ko lang ka na butong, iyon na sukuan sa bamboo shoot, iyon pigugulay. Other not, gano'n naman tabi akong aram. Pero sa ibang lugar tabi, Sir Edwin, ang bamboo, pigigibonin ng tela, sa Vietnam ito Vietnam, nakabakal kami ki towel na made of budak t-shirt na made of bamboo. Iyo, gigwa na. Actually, gigwa na na ng mga food packaging, made of bamboo. Opo. So instead na styrobox. Yan. Correct. Oh. Bamboo na, yan. Ang bamboo po. May mga furniture na bamboo. Iyo po. Actually, kami kahit kang sanay pa kami, ang salasit may sarong bamboo, bibarnisan sa nabaga, malinigon. Iyo, magayon yan talaga. Actually, gusto ko nga sa abot ang panahon, yan na mga bangko dyan sa munisipyo, paralitan may nakibambo. Pati ang tukawan ni Mayor, ang session hall, puro na bambu ade, puro na bambu gabos ade. Baga yun baga. Pwede baga. Taraman ko daw, sir. Taraman. Kaya na yung kutsan mo dyan. So si Mayor Big, itry niya. Wala ba dyan baga sa opisina, wala sa session hall, mga tukawan, puro na bambu ade. Magayon nun, bibuta ka lang ki foam. Magayon. Oo, ako napapastidyo kang Sir Henry, kung Apa. plastic barmisa, napuputol so tukod. Oo. So right na, padalagan yan sa mo. Basura na baga yan. Yung manangga. Ano? Yung manangga. Dahil Yung man manangga. nabubulok baga. Yung manangga. Dahil man nabubulok. Maray pa sa bambo, Oo. pwede mo panggatong pakatapos. Tama ka. Oo, panggatong. Panggato. Mula sa kaluyan talaga, nabubulok man siya, pero halawig na panahon, di ba? Ang sa option dyan, Aloy. pwede mo siyang panggatong kung maluto ka, di ba? Opo, pwede pa. Yung plastic, paano nang gibuta kayo ni? Kaya sarang lianta na yung mga plastic na. Magayon yan. Okay. May po, Sir Edwin, may iba pang produkto na aram ka na nagigiba o to bambu, absar niya kan, mga yan na clothes, yan na furnitures, igwa kong nahiling duman sa Amsterdam, so sipilyo baga tabi, Sir Edwin? Sipilyo? Ang handle niya, bambu? Iyo, sa mga hotel, iyo na. Bambo na talaga, toothpick. Yeah. Yeah, I see. So, ano ka Actually, igwa na mo niyang big industry, itong bamboo charcoal. Iyo. Iyo talaga iyan ang dapat kapag gusto mo magburo barbecue. Ang bamboo, edible na libon charcoal. May mga ibang kahoy, uring na may mga diit na poison. Lalo kung barbecue ka. Igwa lang niya sa mga nagsuro sandyop. Ang bamboo briquette, igwa na kaya nagiging uli sa to. Iyo. At igwa na kung kutsara ka iyan, na bambu na iyan. Kundi, siyempre, pag masyadong matagason, dahil managhalo ito, siyempre, pero may baga dumog, sa kutsara, sa pagluto baga, Sir Edwin, pag maluto ka, pwede bambu ka may kutsara na made of bambu? Dahil pa, pingabot nila ng aluminum, o metal na sabi nila baga nagre-react sa ibang pagkaon. Iyo po. Okay. Paano po? Pwede po ma-share sa mga listeners paano po ang paggibok tama ba yan? Paggibok similya? Ano apon kan sa Edwin? Bamboo seed something? Anong term kan tabi nindo ng mga agriculturist? Bamboo propagation. Yan, bamboo propagation. Paano pagtanom tabi kang bamboo? Tayo tabi kami kay ideya ngunyan hapon. Actually, pwede siya, sir, so calm, so pinakapoon. Pwede man sa mga cutting, sa mga sana.
Okay. May saring simbagang pigapod kaan. Basta bako siya maray pa mature in between kang vegetative stage niya, early vegetative stage. Opo. Pwede na ito patubuon. Kikuro alang sa mga buko. Aha, okay. Okay. Pwede na siya patubuon. Basta ilag mo siya na siya sa matumi-tumi na lugar, pwede na yan magtubo. I see. So, gani pala Kung gusto nini... ninda, mag-training sila sa Opo. tutuan ni hanggang sa pagpadakula. I see. Ang pait pa lang ka, di mo basta-basta pwedeng itanong tulos, papatubuon mo muna. Piputol, papatubuon. Iyo po, micropropagation, so tissue niya, so sanga, pwedeng so unod, so palms, or so pinaka-stock mismo kang bamboo. Opo. Pwede ito. Basta ba ko siya masyadong ang apod ni kaya nasa vegetative stage pa siya. Green, Iyo. nasa green. Oh. I see. Arog pa lang sa kaangka, madali man ang pagpatubuon tabi ni Sir Edwin. Madali man lang siya through cuttings. Cuttings, oo, ang mga oo. plant parts, cuttings. Iyo po, iyo mga po. duwang nodes, pwede na. Okay. So arog pa lang iyang kang kakon ano, as far as bamboo business is concerned tabi, kumusta ang impact sa Pilipinas tabi Sir Edwin? Sa tuloy Actually, hindi sa mo, Sir Henry, gwa di sa rong pamilya, nakapatapos kay mga aki, mag-ibo sa na kay bamboo furniture. iyo. Mahal na Oo, pati ko sarong niyan ang yan. sarong sitcom. Oo. Igwa man ako dyan sa parting San Ramon, dyan sa parting Bigao, tahimik ang pamilya niya, ang negosyo niya, magbala sana. Oo. Nakakasustain ka ang panguhal daw, magbala sana. Oo. Igwa man ako mga barkada dyan sa Sursugon, nabubuhay sila sa pag-ibo sa nakinigo. Dego. Dawa dahil sila nigo. O tam nigo bagamit og bamboo. Medyo bambo, so uras, so pinamanipis. Yeah. Oo. Dawa ini mga tao na ini, dahil nag-i-intra sa mga patupad-tupad, dahil sige sa nang ginibong nigo. Mabubuhay. Dahil Di pa lagi patupad-tupad. Maski dahil nakalista sa tupad. Oo. Kaya dahil nigo, okay man ang pagkabuhay nila. Oo. Sa pag-ibusan natin mga bani, basket, bala. Kaya nigbuon dahil ng industriya, sabi ko nga ni Kiminyo, mabakaganda sir kaya itong mga simple machine, mata. Iyo po. Oo. Sa TISDA, igwa nga kan sa TISDA program. Sabi ko, sige na, giveaway na yan, kami sa production, ikaw man ang bahala kan. I Sa see. TISDA. Oo. Igwa pala na yan si rin, programa sa TISDA, bamboo, sabi yung bamboo, lagsiot yata. Ano sir ang nahiling na gari vision ni Mayor Vic pag-abot sa bamboo propagation diyan sa munisipyo Candaragatabi? Ano ang gari na envision nindo na plano pag-abot kang aldaw? Actually, yun na nga nito ini, alternative tayo ni sa kahoy, Oo. sa rupa. So greenery na program ni Mayor na relief. Pagpa-green kang buong daragaan at Apo. sa mga denuded na palitan taki bambo. And Ayun. then sa rupa na matabangan tayo ng climate change na so carbon pat na makatabang kita sa pag-sequester kan carbon tayo ang kausa kang global warming. I see. Okay. So, Oo. aside from na makakreate kita kay livelihood. Opo. Oo. Sabi mo binagita na kan lokal na gobyerno po yan para diyan sa 2026 tabi, Sir Edwin? Ayun na, pinamugta ka na ni Mayor Masquilit sa ng budget muna. Tamamo kumabakal kita kay mga pananom. Oo. Bagong mga pananom. Tangaling itaw ta sa mga gustong mag-develop kay bamboo farm. Wow. Sa tuya sa Baraga. Wow, magayon yan. Magayon yan. Saan po ang gari plano ninong tanuman na area sa munisipyo Candaragatabi, Sir Edwin? Siguro mahanap kita kisarong lugar na willing na ang pag-iisip ko nga ni, o yan na diyan sa may kisang kang bulkan. Lalo sa mga nagre-rehab, i-promote na gilo na yan kay bamboo. So mga tapos na baga po sa quarry. O yan, i-develop ta po. Dahil ko alam kung paano ang mahapot kita kan sa probinsya, kung ano ang pasistema kan sa rehabilitation. Oo. Baka, bakalon kang mga
quarry operator, so pananom nga i-grow kang community. Iya. Tanganong taranom yan. Iyo. Opo. Tangaram ko kaya kung may quarry permit ka, ansa garo pangultimo kaan, garo permit dapat igwa ka ki rehabilitation plan sa area na pigquarry mo. Ito, iba talaga. Oo. O, nakalag yan sa Mm. nakalag, rehabilitation plan. Opo, oo. So, isa bamboo na sana. Oo. Sabi kan texter si Edwin, igwa dapo ki medyas, made in charcoal bamboo. Tama, totoo. Ako na ko nakailing kayo ni. Totoo igwa mga medyas, pigigibo ki charcoal bamboo. Actually, ang charcoal kasi nag-absorb yan kay bad bacteria. Siguro magtayo ng bambong medyas. Taday na maparong. Oh, iyo. Oo. Oo. Igwang charcoal briquette made of bamboo. I see. Okay. Kakulang industry na yan mo niya. So meaning po, gari, ano yan, dakol na mga, pag alibaw ngayon may charcoal bamboo ka, gari, mabata ang bitis mo, bawas-bawas lamang. Tama. Oo. Iyo. Okay. Gari ikant ang abuto. Okay. O sir, may reaction tabi digdi. Dawagan mo ini. Sabi niya, Kuya Henry, ang bamboo po, madali da estaran ki halas. Ang mga anim sa mga atas, yaw nandyan ta. Apo. Very conducive for living. Oo. May ang pagpapasyaran. Opo. Siyempre, ang yan ang mga pag-iribatayan dyan sa ecosystem, mairistar yan dyan. Pagbalansyado ang ecosystem. Iyo. Kaya, date na caution kung Oo. pag-harvest, Oo. tulag-tulag mo na, maali man yan. Actually, pagka balansi ng ecosystem, ganun siya yan, maruluwas. Buda, Oo. di ba? Mas kasing kalumuman kung makahoy, pwedeng susceptible yan sa halas. Opo. Oo. Talaga. Oo. Kaya bago ka magputol kikahoy, giyug-yug mo na, o ano, di ba? Oo. O kibambo. Kulang mo na ang lugar. Oo. Yan. Oo. Ang kaya lang, ako kahit to sir, pagtutukdo ko yan, nasa sugar cane plantation technician ako. Opo. Kapag sabi ko, kung sa'yo nagpupo, ang alakaw ka mo sa mga aruga na lugar, sa likod nindo ang hangin. Oo. Ay kang magsabay. Ang halas, minadulag man iyan. Okay. Thermal detection sinda. Kung saan may mainit, mida kung may tawiyaw, may nilalang. Iyo, ulitan tabi Kaya sa dapat- Edwin. Ulitan tabi kung paano ang halas minahali. Paano tabi pakiulit daw? Oo, kung anak mo, kung sa'yo nang hali, kung makakaw ka, dapat na Ano po? pagsaba, Rago sinin, madali lang po. Tami dyan nagputol-putol ka. Gusto ko yan na pig-istorya mong yan. Pakiulit po kan technique si Edwin. Pakiulit po. Tagputol-putol ka kaya. Paano po? Okay, kanto kaya sir, nasa kita sa tubuhan. Sabi ko sa inyo, ang tubo talaga may alas. Opo. Kung malakaw ka, dahil ka magsabos. Dahil ka So, mag-ano? ang direksyon kang dahil ka magsabos. Aray ko na po. Nagputol kaya. Dahil po magsabat sa, ano? Magsabat sa paros. Direksyon. Kung malakaw ka po, dahil ka magsabat sa wind direction, tama? Dahil magsabat sa paros. Okay. Opo. Tapos? Yes. Kabisit ka, magpuon dapat ang duro. You go towards the direction of the wind. Nata po. Kasi ang halas, may thermal detection iyan. Kita ba kainit? Oo. Pag nagdagamit ang lawas sa madulag ang halas, dahil mo masasabat. Araw yan kaan. Okay. Ulitin ko lang ha. Kung ikaw So, ngayon naglakaw ka sa caution ka lang. Oo. Tanghalas pala, may thermal detection. Malakaw ka sa mamaisan. Oo. Yan, sa maisan, sa tanuman, Opo. kung may inspection ka dyan, dapat dahil magsabat sa duros. Di magsabat sa paros. Okay. Tapos may nalilibong kung saan ka. I see. Nadidetect sa duros.
Okay. Madulag na iya. Okay. Kung di ka po ang lakaw mo, pauyon sa paro, di ba? Pauyon ka sa paro sa di. Okay. Ulitong lang tabi. Sige, putol-putol ka ha. Pauyon ka sa paros. Okay. Kung ang lakaw mo pauyon sa paros, Pauyon. anong reaksyon kan halas tabi kaan? Sir Edwin? Ano po? Madali ka niyang ma-detect. Madali ka niyang ma-detect. Ang tendency niya, mag-get away. Ayun. Oo. Yan pala ang tamang teknik, ano? Mhm. Oo. Kung masabat ka, dahil ka niya ma-detect, siguro, simple, kung kakaigwa ka mo, pwede ka niyang tawon kung I see. So, ang teknik pala, pero may kang pauyon sa paros pag naglakaw. corner mo siya. Kunayan ang paros, dumang Kaya kahali. araw-araw ka, mas sa mga kadyan sa maisa. Yun ka sa magpoon, ka mag... I see. Okay. Yung manangad. Ano? Oh, garo, mas kisayin ka po magdumang pag may halas kang nailing, dapat humiro ka po, pauyon sa paros. Nga, tao yun. Tamay na dulag man ang alas. Dahil mo makukorner. Dahil siya nalilibong. Talaga? Araw Ang sa alas, kanila. natural man siyang minadulag. Pag na-corner mo lang siya, nalibong siya, wala Dudumanan. na siyang tsansa. Talagang idepensa niya sa buhay niya. Na-detect. Sigurado. Sa kami natumang pagdesang dudulagan, tama? Yan, Ay, Tamas na see. inot pa yan magdulag sa imo pag na-detect katulos niya. Yung man, ang natural pa na tendency ka yan, may nadulag ano, pag nadetect ka tulos, ang kantawo. Iyo, minadulag man tulos imo niyan magdulag. Ayun. Kaya alam mo Pero siyempre, pag mga bibisitahon mo, dapat may proper boots ka man. Ayun, yun. Okay. Yung manangad. Ano? So, saron sa mga paagi pa lang kung paano, kaya pala Sir Edwin, may mga matibay magdakop kay halas, ano? Iyo, taara man ninda ang yan na... Kung paano, tutukubo ng halas, ali? Caution. Yes, Oh. may mga precaution man na dapat. Iyo nga. Ikaw kung nahiling sa YouTube ka na sisokbit sa ng halas dara, No, mga Okay. matibay. Oo. Okay. Now, doon po sa butong na pigasabi ta sa bambo, may mga bambo ba kasi na harala ba ununon, haralang kawunon ba yan, di ba? Haralang kawunon noon, di ba? Iyo, ito Kung halang kaya, kawunon siya, sabi mo, ang problema talang pala, may permit ng pagputol ka yan sa dinar? Makuha na kita kayo, mapaaram na kita sa gobyerno, sa dinar. Pagkatanong mo, mapaaram ka na sa gobyerno? Mapaaram ka na. Actually, okay lang. Actually, ang pinaka-anuan sa napurpose ka kan, tanganing dahil maabuso sa ecosystem. Iya, correct. Oo. So, tanganing kung ikaman, Oo, ang negosyo mo talaga, ang pagkabuhay mo sa bambo, Iyo po. maputol ka kay bambo, Iya po. magtanong. Yes. Tama ka dyan. Yan naman. Oo. So yan. Maski si Redway, may hapot digdi, maski po sa ibang area ngayon, so halas naglakaw sa semento o sa daga, dapat ang teknik mo, hanapon mo kung hay ng direksyon kang paros. Yes, tama na dulag yan. Ta-thermal sinda ang detection. Dahil ka magkanahiling, ambition ba ka nga? Dahil nga niya nakakahiling gayon. True vibration. Ano? True vibration and thermal detection sinda. Ay, Kung sa'yo ng napangyari. sinit, nakakalaman sinda. Yeah, okay. Kaya pag tuminok yan, eksakto. Yun o. Pag tinumanga, eksakto ang laban. So, Kay Arimatica. sorry mate. Okay. Sir Edwin, ano po ang mensahe mo ngunyan sa mga taga-Daraga, lalo na may kinaraman yan sa programa nito na gusto ni Mayor na makapropagate tabi nin butong o bambos o iba pang lugar tabi na nagdam sa tuya ngunyan. Go ahead, tabi. Okay, ini po, programa ta na po ini di sa mga Daraga
paagi kang na i-propagate, i-promote po ining bamboo. Sa ngapit na panahon na hiling ni ang bamboo magiging dakulang industriya na makasangli kung wala nakitang nyog, wala nakitang kahoy. Alternatibo po yan sa construction. Oo. So at the same time, saro pa ining nagdadakulang livelihood ngunad, alternatibo sa plastic, Okay. sa mga food pack, I see. Oo. sa biodegradable, eco-friendly. Ayan, iyo Kaya man kung ang gawa kang mga bamboo, padakulo na ang bamboo. Sa ma-request kita kin mga teknolohiya sa DOST kung paano tayo ni mapakinabangan, ma-maximize ang benefits kayo ni Opo. sa mga maabot na panahon. Ayan. Very good. Opo. Opo. So, salamat to noon tabi Sir Henry. Sa maabot na katapusan siguro kang bulan, makakanda kita training. Yeah. Iyo po. Kaya ni bamboo propagation and processing. Magayon yan. Para mo makota pa dyan kung si Diyos sa imo, i-cover ta lamang yan. Ani maka-inspire kita sa iba tabi ito. Iyo po. Opo. Okay. Kung mas Sige po, text mo si Joshua, okay na po. tara. I-cover ko sa imo, ha? Opo. Okay. Sir Henry. Thank you very Salamaton much po. sa imong suporta. Yes. Opo, Oo. opo. Ingat tabi Sir Edwin. Salamat naman rin sa oras mo sa tuyang programa ko niyan hapon. Okay po, Sir Henry. Okay, thank you. Mga tugang, Edwin Ribangco, saro po mga tugang na lisensyado tabi na agriculturist, no? Hindi po, dyan po sa munisipyo Candaraga, para dyan sa tuwing discussion, sa, ano yan, una nga pala, sabi ni Macy, ang garbage bag ko may mga garbage bag tabi na made of bamboo. Eco-friendly yan, na pigbabakal, ayun. So sa kuya pala na Mrs., marahin man talaga si Mrs. Jerome, aday. Kailagang dako na sala na naagom ko si Mrs. Dala ako nasala na si Mrs. na naagom ko ngunyan talaga. Ang samuya pala na kuwan, ang samuya pala na mga bags, ang samuya pala na mga ano yan, ang samuya pala na mga pigagamit yan sa pagkuwangking basura. May dumambo pala. Eco-friendly ang pigbabakal pala. Talagang, di ako nasala na naagam ko yun si Mrs. John. Tako ni ba sa naagam ko, pwedeng sala talaga. Ay, nagapara, di ba, ayun mo sa harong, uning ang kinuha kong aki, nagapara taraman sa ko, di nga dadi kita magparagamit ki kutsara na plastik. Buda yan baga na kutsara na so metal. Ang pigapurataram niya talaga, pipa ba kanyang ina niya ki ngaya so mga kutsara na pangluto, made of bamboo yun. Made of bamboo. Mga cooking wares. Yan, cooking wares. Ang gamit sa pagluto, mga spatula, pati ang ito so tangani na so mga kwan, mga di masyado nagiinit ang handle pag magbukag ka. Yan baga na metal na kutsara, di ba? Yan baga na metal na kutsara, nagiinit baga ka ng kwan, nagiinit baga ka yan ang kaputan. Pero pag bambo ang gamit mo, mananggad o kahoy, di nagiinit ang kaputan, mas magakabilo katabi na magbukag. Gusto kayo ni kayang susakoy ikadawang aki na eco-friendly na ang gamit mi sa harong, mga eco-friendly material na mga biodegradable, tangani na magayon. In fact, ang toothbrush niya dyan, nag-order siya yun kay toothbrush na ang handle bamboo. Pati mga toothpick, budaan sukray, cookware, tabi, ang yaon sa harong tabi managad. Natami nga ako, takarakuligang kutsarang kahoy, buda mga bamboo, mga bala na gamit. Ito pa rin ang pigagamit ni Macy sa pagluto para sa mga agi ko. Di ba? Ibig sabihin po, in other words, mga tugang, pati sa mga kitchen utensils, no? Pwede natin na magamit iyan, mga tugang na mga bagay na iyan, para po sa makatuwang kita sa pagpreserbar, kan sa tuya, tabi nakapalimutan, asin makaibitar kita sa pagkatapok nin mga bagay-bagay. Yan, di ba? Hello? Po. Ayon. Play safe, ta edible ang bamboo. Pud ang wood kumpara sa metal. Iyan, ikumpara sa metal ano. Iyon man. Okay.
Very good. Yung man ang ganda di. Yan ang mga bamboo, magisi man iyan, maputol man iyan, kung ano, humalo sa pagkaon, pwede mo makon siya, pwede mo siyang madali na magtuna o maggasgas siya. Pero kung metal man ang gad, humalo sa pagkaon mo, nakaon mo, ilan ang may problema, tabi, mga tugang mananggad, nagiging poison sa lawas ng tao. Alright? Alas 3 na po, mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po kita sa programang Pinky on Mo Baby. Ini po ang lalaking hindi inuumaga sa programang Kaya. Sa pangaran po ni Sir Edwin Ribangcos, Almendro, person o officer dyan po sa Daraga Albay. Asin po mga tugang ang sayang expertise bilang sarong lisensyadong agriculturist. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Standby na sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan